Si kardom katu kawe kar British 2.0 YouTube channel long kilangarat do on the first tame lapen nili video kasimar me mate kiwan vis tame arje dingolo lapen pini puthot na lito mafan video na wan pi iglo lapen pini la so video long na lito man na kiwan pi labang ki kidam tang hod nili chief judicial magistrate hin pen kapik lang pon avering war side do hala so avering war side non la written exam lapen kumama candidate tumhan si ka select pon mala so puthak si pini nalitum fala so video long na than pachini ponik po nalitum la so YouTube channel na anta subscribe kelang puta subscribe ikon la videos tami nalitum share ponikon ante non ek pen chief judicial magistrate Karbi Anglong pen kapiklang pon process server la so over over sign on la written examination adet la pen bank ona candidate afansi ka select pon ma la so puthak le lang ponona la pen chethan ponona tang de non pathek pen chethan pon thunang la pen lang pon thulunang nalitum screen along dak thek pon thulong ji office of the chief judicial magistrate Karbi Anglong asama hin pen puthot ak notice bang paklang pon iglo la pen kopia notice ma putel labang ki kidam tang hod process server avering war sai puthak kapik lang pondo chief judicial magistrate Karbi Anglong asama hin pen la pen hala so staminili la so avering war sai puthak stami than pachini pon iglo la si puthot non dak ki pipon labang ke written examination aputhak sidak adet apor lapen adim exam ki tok nengji ko so dim mala so puthak sidak ta tok pon no lapen kumama candidate tuma fancy ka select pon mala so list tame aputhak stame la so alu along pi poniglo la so puthak sinili no nali tumphana than pachini ponik po lapen nali tum stame nang lang don igon lapen date of exam la bangke dak sandiar ni si en ponik po la so chiklo lo 9 February 2025 lapen apor la bangke nali tum dak theklongji 11 am lapen reporting time mate nali tum adima long kapi pele nengji la bangke adap 10 am mate baji ke ba port si pale nang po lapen adim kapile nengji adim mate kedam nengji adim nali tum exam ki tok nengji adim la bangke dak thek ponongji difu government boys higher secondary school along lo POPS labangki difu district Karbi Anglong Assam lo lapen puthot admit card aputhak stame la dak tok pondo nalitum thek pon thulong lang dakho the candidate are required to download the admit card for appearing in written examination for the link uploaded in the official website of Chief Judicial Karbi Anglong. Without admit card no candidate will be allowed to sit in the examination. La sida ka select pon ana candidate atum nang litum admit card labang ki online se download nang po la pen online ka download ji a links tami nang litum so video description along tami long pon exi kali pulte nang litum WhatsApp group long na humri ko dagnili nang send pon ik po mate nang send ik po la pen ki tok pon thu do thulang without admit card jong sin nang litum admit card avi pulote exam labang ki nang litum tok do nang le mate exam ki tok ji adima along stame nalitum paleno no le puta lada ke tok pon dolo lapen non pathek pen chethan ponang lapen lang pon lonang ko ana bang phu mate abang fiatu masika select pon ma list of eligible candidates for the post of process server in the establishment of chief judicial magistrate Karbi Anglong Assam lapen non dak nili nalitum hana ke than ponji mate napik lang ponji labang ke ka select candidate tum an a list se non nalitum hanang than pachini ponik po lapen kicheng sin nalitum dak theklongji roll number lapen name of candidate roll number 1 labang ke dak Avilas Jyoti Saikia lapen dotla number 2 along dak Avinas Bori lapen number 3 long Aditi Deka lapen number 4 along Akshay Kumar Singha lason dak thaksi number 5 along dotlang Arindam Sharma lapen number 6 along Ashish Depnath lapen address labang ke nalitum la sodim lang ponigo address bang nilidak nalitum panang than pechini ponigelo lapen puthot number 7 dutulang number 7 long labang ke Bapon Das lapen number 8 along Bimal Das lapen number 9 along do mate roll number 9 labang ke Ber Singh Terang lapen number 10 along labang ke Visal Borgohai lapen number 11 lang bang ke Vishal Roy lapen number 12 along labang ke Dipender Terang lapen number 13 mate roll number 13 labang ke Dipu Ingti
Lason attack roll number 14 number along labang ke Himangshu Padgiri lapen number 15 along Iftikar Rahman number 16 along Jerry Hanse number 17 mate roll number 17 labang ke Joyjit Sharma. Lason attack putoda number 18 along ke pipon labang ke Jintu Bordoloi number 19 mate roll number 19 Kayasmita Rai number 20 along kedo Kulada Nandan Das number 11 along Kundan Das number 22 along Longbi Bay lapen number 23 Manap Pratim Dutta lapen number 24 along Manish Prasad. Son that had number 25 along Dolang Mensing Ronghang lapen number 26 along Mukul Das number 27 Nayan Jyoti Bori number 28 Nitu Das lapen number 29 Pravitra Morang number 30 Padum Debnath number 31 Pran Krishna Das number 32 Primankar Roy February 1st kali pulutang te Rahul Das number 34 Rakesh Roy number 35 Rakesh Sharma. Son attack dotulang number 36 mate roll number 36 labang ke Sanauddin Ali number 37 Sanjay Bhattacharya number 38 Sarita Rai number 39 Siddharth Bora mate Boro lapen number 41 Sikamoni Barman number 41 Sitaranjit Das number 42 Saurabh Das number 43 Sumit Achari. Ason attack number 44 Sunil Chandra Das lapen number 45 mate ki jutsi roll number Susanta Gupta alang litum hello process server overengwar saya long ka select mate non la exam ki tok donji abang phu mate abang phi amen side lo nalitum dak theklong ji kado ka VPN ladak 45 ando candidate labang ke lasi nalitum exam ki tok donji apan admit card labang ke nalitum online pen si download nang po la pen daglang download pulte ili card bia khai bang ke ong okay kali dak bang pline ko ani sido ke long do natum mate amen kiklang atum la exam ki tok don long ji atum amen labang ke la pen kapregan labang ke bang khayang se amen se dak bang pleng se lo la se karbi atum stami nalitum un an ke bor idunon jogdon igon la pen nili bang khaiban bang punam des tami jong sinalitum admit card download ekte pulote non nili video jong sinalitum dak kedo amen kedo abang phu ba abang phi tum jong silang kelang bang do pulotang te jong se admit card download ekte pulote nili fan homre gon nili nalitum fan admit card tami download jong ji fan sim pori ponikpo apen video nalitum share igo karma seron karbiang longor rat tami palangik nang lapen pachinik nang lapen puthot rada ke tok pondo thula. The candidate are directed to visit the official website of the district judiciary Karbi Anglong https lapen the Karbi Anglong lason nani tum google long charge mate ridam te long exi so website hala so website long dam pen nani tum ason update long pod exi kali pulatang te nani tum la so YouTube channel la bangke subscribe ikon dak stamina nani tum update bangke long pod ikpo la pen koson si admit card ka download jang jima la so process tame nani tum fanang thanik po jong nani tum jong senai pulatang te la sipini video long nani tum han nangkiwan pi la bangke la anchor lo a notification la bangke la se la so YouTube channel jong subscribe relang pulte nani tum subscribe ikon la pen video ki share la bangke nani tum tengni egrino tangne domi thakmi kadu kavi Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami nilihin pen kardom.